Madzulo abwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Koma poyamba tatiyeni tione mmene kunazizirira madera ena a dziko lino. Kuchitedze kunazizira kwambiri ndi madigiri okwana 9 pomwe kwa Vumbwe kudedza ndi bwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ndi madigiri okwana 10, Kasungu 11 pomwe kuchichiri kunazizira ndi madigiri okwana 12. Tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri makamaka nthawi ya masana, koma nyengo yozizira usiku uno komanso mawa. Mphepo yamwera ikupitirira kuwomba pa nyanja ya Malawi komanso ndi nyanja zina zazing'ono kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zochokera kumwera chakumvuma zachinyotho pang'ono zimene zikufikabe m'dziko lathu lino. Kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo makamaka madera a chigawo chakumwera komanso chapakati, koma chigawo chakumpoto mitambo yapatali ndi mwayi wa mvula yowaza. Mawa tiyembekezere nyengo yozizira madera ena a dziko lino, ndipo kulilongwe kuzazira kwambiri ndi madigiri okwana 12, 14 ku Mzuzu, 13 ku Blantyre ngakhalenso ku Kasungu. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera a chigawo chakumwera komanso pakati, koma ya mitambo yapatali ndi mwayi wa mvula yowaza madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi chigawo chakumpoto makamaka ku Karonga. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino ndipo yotentha madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso chigwa cha mtsinje wa Shire. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali chigawo chakumwera, koma chigawo chapakati ndi kumpoto tiyembekezere nyengo yopanda mitambo. Ndipo nkhucha lachisanu tiyembekezere nyengo yangati yomweyi kupitirira yopanda mitambo madera ambiri nthawi ya masana, koma yozizira usiku komanso kummawa. Zikomo poonera za nyengo mnali ndine Charity Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.